Díobh agus fáilte arás go dtí an Seisiún seo lamsa hAmy. So, hána féin, luairmid faoi teanga an corp agus an táhacht a bhain leis an corp. Luairmid féin ar macha hain agus a dói a níaran mud rudaí. Inniu, béimid a caint ar Fráma Reoite. Mai go leor, but saladas níomid béimid ag téal suas. So, go gasta, just ahandaine ag rithir an spata fa hanne 10 second. Mai go leor, bhil se bhré, Janny mé é libse. Mai go leor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go hianta. Mai sibh hín. Okay, and is touch go leam fa hanne 10 second. Mai go leor, a railen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dói go hianta fad. All right. Mar dúirt me. Táid go a caint faoi Fráma Reoite. Cad é a héileann sibh atá gceist le Fráma Reoite? Smuoine an tainneam. Fráma Reoite. Freeze frames. Okay? Ma tátaigh arc drama nó scannain fiú. Okay? Agus brún tú pause. Ní bhíonn rud ar bíag bagaí. Mai go leor. An staban tú agus an sílan tú, beidir na smuintí atá gal a raibh I mbeonach an character. Sin an rud táid caint faoi inniu. Okay, so ma ecan sibh an picture seo, The Simpsons, okay? Tá sibh le gólach The Simpsons. Seo Fráma Reoite, okay? Seo píosa ón clár telefíse sin. Tá lean a gal a raibh sa picture seo, na bhfuil? Smuoine na mocha hain, na aina, atá ahan daine. Agus smuoine teanga an corp, tá ag ahan daine sa picture. Okay, tá sóimid le Marge. Is daine ionta cíalmhar Marge, na bhfuil? Agus tá si gléasta ionta cíalmhar. Tá Isaac ionta cíalmhar. Okay, take a mud sin ón picture seo. Cad faoi Homer? Could you mar wahi an Homer? Shinny gart. Okay, tá sagina lig could you mar tá Homer? Okay, just on dói as a bhíonad corp sige, agus an eye sige, agus dóir lórin sé. Mai go leor, agus tá mud a lig inon a ecal could you mar tá Lisa. Is sí an daine is cíalmhar as a clán, na bhfuil? So tá Lisa an sin agus tá si ionta cíalmhar. Could tá gal a raibh sa picture? Tá si lig ag sugrú. Tá muid an seo a ecail an picture seo. A cé an daine atá dribblóid? An picture seo, could a héileann sibh atá gal a raibh sa clár? Bart. Maris gra. Bart bocht. Arcer. So sin Fráma Reoite, okay? Tá mé gal couple scenario nó couple rácanna a thuirt Stephen ish. Ma tá dainir bí agad an sin a clán, nó ma tá cara agad an sin heaglaid tríal a bhaint seo le chéile. Mai go leor, beidir go bheith níos fossil le daine éigean eile. Okay, an cíad Fráma Reoite a bhhailm sibh sé a dhéanamh. Bréithlas agad sa. So smuoine do bhréithla, smuoine na rudaí atá ag tarlaí hart. Okay? Tá mé gal 5 second a thuirt Stephen ish han Fráma Reoite a dhéanamh a bhain le do bhréithla. Agus 1, 2, 3, Reoite. An sibh an smuoine go dtí tá me sé dhéanamh. Mai sibh tá daoine timpeall lorma ceol lá breitha sanadú, agus tá cíiste mór agamsa, cíiste seaclaide. Okay, rár go bhhain eile, tá tú gal ar leitheanta sir. Okay, sin an rár, sin an scenario.
Tuair Fráma Reoite dúit a 5 second agad han Fráma Reoite a dhéanamh. Ag gol ar leithean de sira. Mai go leor? Agus 3, 2, 1, go. Aonta mai. Tá me sé san airfort leis an cas agus ag siúil suas na staire. Ní higlam fannacht. Couple of cean eile, rarc eile díomh le deanú. An rarc seo, tá sibh gol arás ag scoil. Okay? 3, 2, 1, go. Tá mí ar bís ní higlam fannacht, bhfuil am gol arás ag scoil. Níl sagam fuamh se. Cín sort rudaí an nearna sibh. Go hiantach ar fad. Johnny muid ceann a bhain eile. Mai go leor rarc Fráma Reoite a bhain eile. Sa rarc seo, tá torthaí moi a go bhain scrúdú. Okay? Torthaí nach bhfuil tú ag dúil le. 3, 2, 1, go. Go hiantach, moi sibh. Dóir. So tegann sibh inis, bhí muid a caint faoin táhacht ar lai. Okay? Agus táhacht ar gorp. Nuair chuann tú an dá rud le cíile, bíonn Fráma Reoite agat. Mai go leor, agus tá Fráma Reoite aonta táhachta, mar tá muid an arc ar cín sort rudaí atá galrá an scanan. Ní roas agin, go dé a bhí galrá sa chláir sin in The Simpsons. But bhí is agin go raibh Bart a driploid agus go raibh Marge aonta cíalhar. Okay? Just an rarc sin. Sin an feadh go bhfuil Fráma Reoite aonta táhachta. Now, sin é den le aniu. An bhfuil sibh ré hanam macnú a dhéanamh. Go hianta, so bí cinse go bhfuil spás aonta ciúin agah, an go bhfuil sibh ré le gal. Mai go leor? Okay. So bí cinse go bhfuil áit aonta ciúin agah. Okay. Hegla de chuúile a bheith dridte nó foscailte. Anal iste, anal yma. Iste, agus yma. Inis, tá tú gael stop a chur le achan rud atá gael a rai I de inci. Smuoine ar na rudaí maithe faoi a tíam. Da gurthaín an céist an daine maithe go dé a deartha. Is daine maith mé. Tia. Tá me gáil couple of abertí a rá agus tá sibh se go léad a creitní I de incin híon mai go leor. Is cara maith mé mar tá mé aonta mai ag deanú Janan mo dhíthol nuair atá mé. Tá mé aonta bradal as. Is bralam. Is mai le a háide mé mar. Smuoine ar na rágraí sin. Is daine maithe. Tá lean bu agat. Tá mé gáil couple of second de thuirt Stephen inis.
le éisle de anó cían is deach agus an maith. Okay, tá muid ag teach do rá sin mé. Bóg do bhéire agus do lába agus nuair tá sibh ré más le gíomhar súile. Go hianta. Is dóil am go bhfuil sibh deas suamhne inis. Tíofaidh mé sibh ag an céad séisiún eile. Slán!